Madam, misie, bonswar. Nou espere ou'nn pas enn bon samdi. Se avek enn gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Les nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Zordi, fet travay, Premie Minis inn partisip dan bann depo zerb. Dan so mesaz a sa lokazion la, li'nn dir ki nou lekonomi bizin tou so bann travayer pou rekiper de bann lefe COVID-19. Apartir zordi, plizier lezot aktivite inn repran pou deziem faz reouvertir. Bann konsomater nepli bizin respekte lord alfabetik pou sorti ek fer zot shopping, sof dan sink vilaz ki dekrete zonn rouz. Zordi 1er Me, Maharashtra Day ek Shivaji Day osi selebre, finn ena enn selebrasion online, kot ti ena plizier mesaz, ikonpri Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Deor, enn imans niaz disab inn anglouti bann abitasion, batiman ek lizinn dan Lasinn, finn ena 11 mor. Zordi 1er Me, Premie Minis inn rann omaz a bann personalite ki'nn rant dan listwar pou zot lalit pou defann drwa bann travayer. Pravind Kumar Jugnauth inn al simtier Sin Zan ek li ti Plas Darm dan Port Louis. Bann lider bann parti lalians gouvernman ti akonpagn li. Sa bann seremoni la inn deroul dan respe bann norm saniter. Enn reportaz Megan Ponapanaiken ek Claudette Geffroy Gadevadou. Dan simtier Sin Zan zordi, Premie Minis Pravind Jugnauth finn dabor rekeyir li devan tom Emmanuel Anquetil, ki finn lontan lite dan lemond sindikal. Emmanuel Anquetil finn travay boukou pou lavansman bann travayer, sirtou bann travayer lepor. Dayer, lor so tom, Port Louis Harbour and Dock Workers Union finn rann li enn vibran omaz. Li finn mor an 1946. Pravind Jugnauth finn osi salie memwar Guy Rozemont, li ti prezidan Artisans and General Workers Union. Guy Rozemont finn mor a laz 41 an. Delegasion la finn osi rekeyir li lor tom Azor Adelaide. Sa patriot la finn mor le 25 novam 1971 a 47 an. Avan ki li kit simtier Sin Zan, Premie Minis finn observ 1 minit silans devan tom Sir Gaëtan Duval. Delegasion la finn answit al Port Louis pou enn seremoni depo zerb devan stati Sookdeo Bissoondoyal dan Plas Darm. Sookdeo Bissoondoyal finn mor le 18 out 1977 a 68 an. Li ti dan lansegnman avan ki li lans li dan lapolitik. Sa gran tribin la finn osi enn parlmanter. Nou lekonomi bizin tou so bann travayer pou rekiper de bann lefe COVID-19. Viris la pa'nn epargne lemond travay e ki'nn mem fer enn viktim. Zordi 1er Me, Pravind Kumar Jugnauth inn koz kapasite sak Morisien, spesialman bann ki travay ek asir progre pei pou adapte a bann sanzman ki viris COVID-19 inn provoke dan zot travay. Nou ekout Premie Minis. Mo swet enn bonn fet di travay a tou bann travayer dan Moris, Rodrig ek Agalega. COVID-19 finn boulvers lemond antie ek nou pe bizin aprann viv avek li. Sa viris la finn osi sanz fason travay boukou dimoun depi plis ki 1 an. Ena pe travay depi lakaz, ena mo kone pe fer fas a bann difikilte, ena inn aprann mont zot prop biznes. E pli boukou biznes finn koumans travay online. Nou finn temwagne ki kapasite nou bann travayer ena. Sirtou bann frontliners ki bann vre ero. Boukou travayer, sirtou dan sekter tourism, mo kone bien trakase. Me nou finn fer enn zefor spesial pou donn enn sipor atraver Wage Assistance Scheme. Nou osi pe travay dir pou ki bien vit nou kapav reouver nou frontier a bann touris ek relans sa sekter la. Pou mwa avril, nou finn met boukou led a dispozision bann travayer. Ek nou finn donn anplis de Self-Employed Assistance Scheme enn one-off grant de 10 000 roupi a bann self-employed. Ki li kan mo ti minis lagrikiltir, minis finans, ou aster kom Premie Minis, mo finn touzour travay dan lintere bann travayer. Mo ti introdwir VRS akoz bann travayer lindistri sikriyer finn gagn later ek boukou plis an term konpansasion. Mo finn amenn saler minimem. Mwa ek mo gouvernman, nou finn amenn sanzman dan lalwa travay pou ki travayer gagn plis sekirite ek zot plis respekte. Nou oule amelior ankor plis sitiasion bann travayer. Me nou tou realize ki avek COVID-19, nou lekonomi finn azenou ek nou bizin sipor ek zefor tou bann travayer pou nou kapav relans nou lekonomi. Bann lezot partner lalians gouvernman inn zot osi fer enn lapel pou enn zefor kolektif de tou bann Morisien pou relans lekonomi. Nou bizin avanse. Nou bizin avanse, e kouma nou pou avanse? Atraver proteksion lanplwa, relans lanplwa, ofer vaksin a tou bann travayer, tou dimoun dan Moris, nou bann vie dimoun, pou nou kapav reouver nou pei, relans tourism e remet lekonomi dibout pou nou kapav repran sime progre. A lokazion sa 1ye Me 2021 la, nou mesaz se ki nou bizin solider, nou bizin reziste pou nou kapav relev latet e avanse. Dan tou sitiasion difisil, kan enn gouvernman pe pas dan kriz, se bann ti dimoun, se bann travayer ki plis afekte. Se akoz de sa, nou gouvernman, sou laprezidans de nou Premie Minis, finn zer sa kriz la kouma ti bizin zere e finn amenn osi boukou mezir pou protez lanplwa, pou protez bann travayer, pou ed bann antrepriz pou ki bann travayer napa perdi travay. Nou tou, nou bizin ansam gard nou lafwa, et pozitif, fer konfians dan le Premie Minis e so lekip, e ansam nou azir kouma bann vre patriot. Mo salie tou bann ki konbat le virus, sa virus invizib ki pe met nou pei azenou, avek le soutien de la popilasion, avek le soutien de la mas de travayer. Nou finn reisi kontrol sa viris la. Sa dernie 8 mwa, 9 mwa, inn difisil, me nou kone ki nou pou repran. Nou kone ki lapopilasion morisienn ena touzour lavolonte pou konbat ladifikilte. Finn ena enn depo zerb dan Cottage kot Minis Travay Soodesh Callichurn inn exprim so respe pou bann ki kontribie a tou bann nivo pou fer pei avanse, bann ki travay dir pou konstrir enn meyer lavi. Linn osi rann omaz a bann frontliners angaze dan konba kont COVID-19. Enn reportaz Candy Mangra. Dan Cottage, bann fler finn depoze an memwar Anjali Coopen. Enn seremoni solanel pou rann li omaz a sa Morisien, fam labourer ki ti angaze dan lalit pou bann travayer. Antoure ek bann sindikalis sekter sikriye, Minis Soodesh Callichurn finn salie langazman bann frontliners. Li finn presize dan lafoule ki gouvernman pou la akote bann ki pe pas par bann moman difisil. Nou pe selebre le fet du travail dan enn kontex bien diferan. E dayer, nou bizin enn konsiderasion spesial dan enn moman parey pou bann kamarad travayer ki pe travay, pe donn zot kor e am pou kapav sov lavi dimoun atraver lemond. E nou pe get enn kou ki pe pase lor lasenn internasional. Isi osi, nou ena bann frontliners ki pe fer tou pou tou pou kapav gard Moris safe. E nou ena enn konsiderasion spesial osi pou bann kamarad ki finn malerezman perdi travay akoz sitiasion ekonomik ki pe prevalwar dan lepei. E mo kapav rasir zot ki le gouvernman finn met tou an plas pou kapav soulaz zot dan sa moman difisil la, par le Wage Assistance Scheme, le Workfare Programme, e nou pou fer an sort a se ki tou bann dimoun ki perdi travay, zot retrouv enn travay dan le pli bref dele. Minis finn dir osi ki li pe ankouraz bann ki anvi pran enn nouvo depar dan lezot sekter. Bann dimoun ki finn perdi travay, sirtou, zot bizin kapav interes zot a bann travay ki bann etranze pe perform dan lepei an se moman si. Parski mo kapav dir ou ki dan le sekter manufacturing, dan le sekter de la konstriksion, dan bann lezot sekter kot bann travayer etranze pe travay, akoz border ferme, Bann la pa pe kapav vini, bann Morisien bizin interes zot avek sa bann travay la. Se gouvernman finn sanz kondision de travay, finn introdwir le saler minimum, kot zordi bann Morisien, zot bizin fer an sort a se ki zot pa ezite pou pran sa bann travay la. Anjali Coopen, ne Sundren Pabatan, finn trouv lamor an septam 1943, a laz de 32 an, lor enn fiziyad dan Belle Vue Harel. Bizin pran an konsiderasion bann difikilte lemond travay pou ki lesperans pa depas larealite. Seki definir mesaz Per Jean-Maurice Labour, viker zeneral, pou lokazion fet travay. Finn selebre lames le 1er me dan legliz Notre-Dame de Lourdes dan Roz-Il. Sa selebrasion la ti raporte a tem Reinvent nou pou nou gard lesperans. Li ti anrezistre ek finn difiz li lor MBC zordi. Plis detay avek Daniela Itier. Si l'espérance t'a fait marcher. Lames travay selebre an tout sinplisite, dan enn kontex spesial sa lane la ankor. Dan legliz Notre-Dame de Lourdes dan Roz-Il, finn met an valer travay dir bann dimoun ki, kouma Sin Zozef, pe lite pou amelior bann kondision lavi. Abitielman, pou lafet di 1er me, nou gagn enn gran lafoul konpoze de travayer de tout le kategori pou fet Sin Zozef, pou fet Zezi, ki limem li ti enn sarpantie. Covid-19 finn vinn met aleprev vilnerabilite bann imin, me bizin rekonet bann febles ek repanti. Segner, mo ofer twa mo travay, mo zouti. J'ai fait 27 ans dans le monde des assurances. Mais après l'opération du cancer du pancréas, mo finn fer le swa arete e rekonverti mwa dan lagrikiltir, espesialman lortikiltir. Dieu, mon Seigneur, m'a sauvé. Les plantes m'ont guéri. Alor ki pei pe antam so deziem faz reouvertir an sa 1er me la, finn rann omaz a bann dimoun ki pena konze. Nou dir twa mersi pou bann frontliners dan servis medikal, dan lapolis, bann ponpie, bann ki dan servis lavwari, bann seki distribie manze a domisil, bann ONG sekour dirzans, bann otorite ki al lor terin. Dan so benediksion final, Per Jean-Maurice Labour swete ki bann et imin trouv lafors ek kouraz pou reinvant zot ek reinvant solidarite ek lamour pou lezot. Konsey de Minis ki'nn zwenn yer inn pran not ki Fact-Finding Committee inn met an plas pou enn lanket lor lamor bann pasian dialize resaman dan lopital Souillac, prezide par ansien ziz Devyani Bissoondoyal, pou ena bann aseser Dr Chitson ek Dr Mariachali. Parmi bann desizion, ena osi lavansman proze pou pran bann lapomp anti-inondasion lor remork ek bann veikil pou konbat bann insandi pou Mauritius Fire and Rescue Service, finanse sou lalign kredi indien. Bann lapomp anti-inondasion la pou permet tir bann gran kantite dilo dan bann zone inonde ek sipoze rant Moris an zin 2021. Gouvernman pe donn tou so soutien a bann planter afekte par bann gro lapli ki ti ena resaman. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn anons enn lanvlop finansie spesial pou vinn an ed a sa bann ka la. An seki konsern bann fami ki zot lakaz inn andomaze par bann inondasion, zot pou gagn dedomazman sou Prime Minister's Relief Fund. Sef gouvernman inn osi koz bann resours inportan pou amelior ou konstrir bann infrastriktir kouma bann drin pou adapte a sanzman klimatik. Enn rezime avek Claudette Geffroy Gadevadou. Apre bann gro lapli de sa bann dernie 10 zour la, Food and Agricultural Research and Extension Institute, FAREI, finn etablir enn premie konsta: 50 % plantasion dan lesid, sidest ek dan bann rezion La Marie ek Plaine Sophie finn afekte. Pou sa bann planter la, gouvernman pe vinn avek enn anvlop finansie spesial. Deza semenn dernier, kouma zot pou rapel, mo ti al fer enn site visit dan lesid e mo ti anons bann planter ki gouvernman pou aport enn led. Me la nou trouve ki finn ena bann lezot landrwa, kouma Vacoas, Glenbrook, La Marie, Dubreuil, entre autres, ki finn osi afekte. Azordi, nou finn pran desizion pou met enn lanvlop spesial pou nou vinn an ed a bann planter ki zot plantasion finn detrir, pou kapav permet zot redemar zot aktivite. Bann avers finn osi boulvers kotidien de plizier fami, viktim de bann inondasion ek akimilasion delo. Dan sa ka la osi, gouvernman pa finn res insensib. Finn prevwar bann ed sou Prime Minister's Relief Fund. Gouvernman, selon Premie Minis, pe akord boukou bann resours a bann infrastriktir, bann proze de drin an santie oubien ki pou vini, pou konstrir pou adapte zot a sanzman klimatik. Nou ena enn lalis de bann rezion ki nou kone kapav ena risk inondasion, me sa fwa la, nou finn osi gagn bann rezion ki pa abitie gagn inondasion. Malerezman, avek sanzman klimatik, nou pou bizin adapte ek pran bann nouvo dispozision. Mo bizin dir ki boukou landrwa akot nou finn fini fer bann travo drin, pa finn gagn problem. Me sa travay la, li pe kontigne ek gouvernman pe met boukou resours pou adres problem inondasion. Ek sirtou, adapte bann infrastriktir pou fer fas a lefe ki nou ape resanti akoz sanzman klimatik. Pravind Jugnauth finn osi komant desizion MES pou anil bann examen SC ek HSC le 28 avril dernie. Lavi ek sekirite nou bann zanfan zot pli inportan, selon li. Parmi bann lezot desizion Konsey de Minis, apre sitiasion kritik Covid-19 ek grav peniri loksizenn dan Lenn, gouvernman morisien inn fer don 200 konsantrater loksizenn a sa pei la. Moris pou osi donn 100 boutey loksizenn, 5 milion legan ki servi enn sel fwa, 250 000 linet medikal ek 10 000 swab a Madagaskar. Pena nouvo ka Covid-19 ki detekte zordi, bann rezilta plis ki 1000 tes PCR negatif. Enn konfirmasion bann laboratwar Minister Lasante ki'nn paret 5 er zordi tanto, Moris ena 48 ka aktif Covid-19. Plis detay avek Daniela Etier. 5 er tanto, sa samdi apremidi la, rezilta 1118 tes PCR finn tonbe, zot tou negatif. Donk, pa finn anrezistre okenn nouvo ka Covid-19 sa dernie 24 er la. Depi le 5 mars pase, 421 ka finn detekte gras a contact tracing ek dan bann Covid-19 testing centres, 121 dan karantenn ek 37 ka apre bann depistaz sible. Set dese lie a sa maladi la, ena an se moman 48 ka aktif Covid-19 dan Moris. 516 dimoun ki'nn geri finn kit bann sant tretman. Nou ti pe dir ou dan tit, zordi, plizier lezot aktivite inn repran pou deziem faz reouvertir. Bann konsomater nepli bizin respekte lord alfabetik pou sorti ek fer zot shopping, sof dan sink vilaz ki'nn dekrete zone rouz. Pou gagn plis detay dan nou zournal an franse. Ek zordi 1 me, Maharashtra Day ek Shivaji Day osi selebre dan Moris. Kouma lane dernier, pa ti ena seremoni ofisiel kouma abitie. Mauritius Marathi Mandali Federation, Mauritius Marathi Cultural Centre Trust, avek kolaborasion Marathi Speaking Union, inn fer enn selebrasion online kot ti ena plizier mesaz, ikonpri Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Plis detay avek Usha Moussai. An sa peryod de pandemi, selebrasion dan kad 61em aniverser de kreasion de Leta de Maharashtra, kapital komersial de Lind, e de Shivaji Day pe fer an mod virtiel. Pou la deziem ane konsekitif, lakominote pa pe kapav rasanble ni dan bann asosiasion, ni o nivo nasional e rezional pou selebre levennman akoz de la reserzans di Covid-19 a Moris. Sa dernie semenn la, nou inn trouv enn ogmantasion konsiderab de bann ka de Covid an Inn, e pli partikilierman dan leta de Maharashtra. Mo priye Lord Ganesh ki lasitiasion revinn a la normal le pli vit posib. Mo sezi lokazion pou remersie le Chief Minister de Maharashtra, Shri Uddhav Thackeray, e mo osi dir mersi o Premie Minis, Lonorab Pravind Kumar Jugnauth, pou so mesaz de swe a lakominote e tou ed ki li ek so gouvernman pe donn lakominote, malgre enn sitiasion ekonomik difisil. Dan so mesaz, Premie Minis finn rann omaz o gerie Chhatrapati Shivaji Maharaj, li finn souligne ki sete enn lider brav e vizioner. Pravind Jugnauth ki finn met laksan osi lor kalite eroik de sa fondater de lanpir Maratha, ki res enn sours inspirasion pou la prezant zenerasion. Sef di gouvernman finn osi rapel bann lien privilizie ant Leta de Maharashtra e Moris. Bann lien ki finn egalman evoke par Chief Minister de Maharashtra dan so mesaz a la Fédération des Sociétés Marathi. Uddhav Thackeray, ki finn exprim so lazwa e so rekonesans ki bann kiltir, tradision Marathi, zot ankor vivan a Moris. Sela gras a bann zefor de Sosiete Marathi e soutien di gouvernman morisien e bann diferan aktivite ki organize. Deor, enn imans niaz disab inn anglouti bann abitasion, batiman ek lizinn dan Lasinn. Finn ena 11 mor. Televizion nasional CCTV inn koz plizier aksidan lakoz move vizibilite. Souvan ena bann tanpet disab dan Lasinn, kot zot sorti depi dezer Gobi ki ant Lasinn ek Mongoli. An mars, enn ti al ziska Pekin, limem ti pli for ki'nn ena depi enn deseni. Bann nouvel letan avan nou kit ou. Sitiasion zeneral, bann niaz ki asosie avek enn lign instabilite pe apros lil depi lest ek pou inflians letan lokal apartir zordi aswar. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann period niaz pandan lanwit avek bann lapli prinsipalman dan parti lest lil ek lor plato santral. Bann tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek 23 ek 25 degre lor lakot. Apre bann lavers gramatin, letan pou bon pandan lazourne, me pou ena bann devlopman niaz dan lapremidi avek bann lapli lor parti lwes lil ek lor plato santral. Letan pou mi kouver dan bann lezot plas. Tanperatir maksimal pou varye ant 25 e 27 degre lor plato santral ek ant 29 ek 32 degre lor lakot. Enn divan est-nord-est a anviron 20 kilomet er pou soufle ek li kapav atenn bann pwint 50 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan avek bann vag lor 2 met. Mare pou ot dime 3 er 30 gramatin, mare pou bas 10 er 57 tanto ek dime 11 er 56 gramatin, leve soley 6 er 26 ek kouser soley 17 er 46. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.